ih lam in hruaitu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Baibal Cathianghlim kan siar ding. Rom tumpi 7 a fate 14nak ihsin 19nak tiang ka siar ding. Rom a tumpi 7 a fate 14 ihsin 19nak tiang ka siar ding. Siar ding. Daan cu thlarau lam thil a si ti kan thei. Asinain kei cu tisa mi ka si ih sualnak ih sal si dingah zuarmi ka si. Thil ka tuahmi hi a tican ka thei theu lo. Ziangahtile tuah ka duhmi kha ka tuah lo ih ka duh lomi sawn ka tuah. Tuah ka duh lomi ka tuah ruangah daan cu a dik tiin ka lungkimpi ti a lang. Cuih ruangah hiti ih a tuah rerotu ngaingai hi keimah ka si lo. Ka sungih a ummi sual, sualnak a si. Minung ka sinak taktak sungah ṭhatnak zianghman a um lo ti cu ka thei. Ziangahtile a ṭhami tuah duhnak thinlung cu ka sungah a um, um hmansehla a ṭhami ka tuah thei hrimhrim lo. Ka tuah duhmi thil ṭha kha tuah loin ka tuah duh lomi thil sia riamri sawn kha ka tuah a si. Baibal Cathianghlim kan siarmi Pathian thang thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Thla kan cam ta ding. Aw Bawipa, na duhdawtnak le na zaangfahnak sungah lam in hruai in. Nu ih pum sung kan um lai ihsin kan parih rem na ruahmi le khua na khanmi cu na thleng, na famkim kan ti ko. Pathian kan lung a awi. Tuihsun ni hi nangmah ih min sunlawinak sisehla. Minung in kan ruah pan lomi le kan hmuh pan lomi tikcu le caan kan ton tikah Bawipa nangmah ih min kan lo sunlawi kan lo thangṭhat a si. Tuihni ah Bawipa nangmah ih hmel mawi lawng hmuh kan duh ih nangmah ih aw lawng theih kan duh. Thlarau Thianghlim kan lakah rung leng aw. Nang cu Bawipa kan lakah rung thup aw hram hlah. Phuang a sawktu le mi nun ṭhiatbaltu Pathian na sinak sungin phuang a sawk awla Bawipa a ṭulmi pawl hmuahhmuah siatbaltu na si zia cu Bawipa kan lakah nang rung leng aw. Thlarau Thianghlim nang kan lo sawm a si. Kan nunram zianghmuahhmuah na kut sungah lo hlan in le kan caan tla Bawipa nangmah ih sunlawinak hrangah lo le lo hlan thar le sal in in rundamtu Nazareth Jesuh Khrih min thla ka cam Bawipa Pathian nung. Amen. Amen. Lehlam zawng vun ruah hin Colhni sun ih caan co timi tla hi a sunglawi ngaingai ih lungawi um ngaingai ih kan kawhhran hi Pathian zarah mipum tla kan hnih thum vivo thlang ih Pathian in thluasuah in pe in member tla kan pung vivo thlang tikah cuvek dinhmun a si tikah, kawhhran program dangdang te thawn a si lo a si le mikhual nei tete thawn siseh, thil dangdang ti thei thawn siseh, Colhni sun caan co ding le kan kawhhran sungah caan vun co ding timi tla thil harsa zet a si. Duh lo thu a si lo, thil harsa zet thil a si. Asinain cuvek karlak ah Bawipa Pathian in lam in rak hruai ih, hitawk ah nan hmaiah ding thei dingin Pathian in caan ṭha in pek ih tlunah minung lam ihsin hitivek ih caan ṭha in petu le caan in rak hruaitu kan pastor te pawl hnenah siseh, pulpit committee te pawl hnenah siseh, hotu dangdang le member pawl hnenah zate parah lungawinak ngaingai ka nei si. Cun a hmaisa ah ka sim duhmi cu, Thuthang ṭha sim kan ngai ding tikah, Thuthang ṭha kan ngai tikah, mi tampi cun a simtu lam lawnglawng kha kan kap suak ringring ih, a simtu lam lawnglawng kha kan forward ringring ih, a sim a thiam maw, a sim a ṭha maw, ziangtivekin timi lawnglawng a simtu ih nunram le a simtu ih ṭongkam lawnglawng hi kan rak zoh ṭheu. Tuni ah ka lo forh duhmi le Bawipa ih Thlarau Thianghlim na nun ih co taktak na duh a si ahcun a simtu pakhat lawng zoh kha ziangtihmanah Pathian thu ngai nawn hlah. Ziangruangah tile nangmah ih thinlung sangka na on lo le nangmah ih duhnak le hiarnak na neih lo a si ahcun ziangtivek khan Pathian thu in lo phomh rero khalah san lo phomh thei cuang lo ding. Tahṭhimnak ah, tidai hi ka khai ṭuiṭo ding beel pakhat sungih ka sung ding a si ahcun, khai a beel kha a ongtu um lo ih a sil parih ka sung a si ahcun, zianghman beel sungah zianghman a tlingmi tidai pakhat hman um lo. Tuihni ah na thinlung sangka nangmah na rak ong aw lo ih, na thinlung sangka Bawipa hnenah hlanawknak ngaingai na nei lo a si le, zo vek saya ṭha khan lo sim rero khal hai sehla, culo a si le, zo vek evangelist Chanchin hi ṭha pawl lo sim rero khal hai sehla, amah Jesuh rori hman rung ṭum in kan hmaiah thu in rung sim hai sehla, kan nun in luah khat cuang lo ding. Cuih ruangah tuihsun ni a thupi cu nangmah le keimah hi kan thupi, a zirtu, a simtu le a ngaitu kan zaten kan thupi dan hi a ruang thu a si. Cuih ruangah tuihsun ni ah a sermon tu lawng kha zoh hlah uh si. A ṭongkam a thiam maw, a Pathian thusim a ṭha maw ti men kha zohman kan fehpi ding. Kanmah ih nunram rori in Bawipa kan hlawknak ding, Bawipa lungawinak kan hmuh theinak ding sawn kha kan fehpi ding mi ah hin tuihsun ah hin ka duh zet in. Tuah in kan pulpit hi a sang deuh hlek si, a hrang ah cun lenmah pahnih hrawng hi rung niam deuh sehla, a hrang ah tawk fang ding la. Kan an sah lai ah kan pastor pa le kan secretary pawl in an mai ruang rai ko mang tawn. Biakinn thar kan nei le keimah le President pa in kan sa ding. Sa ding an mang thil thei si mai. Mai mil mil in kan order ko mai. Si. Tuihsun ni ah sim ka duhmi le ka run phuan duhmi sawn cu ziang ruangah tile tui ka thu kha ka vun peh ding. Tui ka thu kha ka vun peh ding. Jesuh kha Mary te inn a luh tikah, Mary le a u Martha in an rak hmuak ih a inn ah an vung to tikah Jesuh in thu a sim rero, thu a sim rero. Cuih a thusimmi cu Mary cun a rak zoh keu ki ih Jesuh ih ṭongkam kha a ngai keu ki ringring ih cutin Jesuh hmaiah Jesuh a suak rori kha a ngai ringring. Martha sawn cun Bawipa Jesuh Khrih a ih ding pawl a tuangpimi coka lamah buai em em in hel in, hel in a ti, a ih ding sim lam ziang hmuahhmuah pawl kha khati khan a rak tuah rero, a rak tuah rero. Cutikah Mary sawn cun a tuah lo ih Jesuh ih ṭongkam lawnglawng kha a zoh ringring. A u Martha in a thih ki, "Aw Bawipa, keimah nangmah ih hrangah hin na ei in ding, na ṭulmi ziangkim ka rak tuah ih buai zetin ti ka um rero. Asinain ka nau Mary sawn tung in i bawm duh lo, si maw, i rak bawm seh," a ti. Jesuh in ziang a ti? Martha, nang cun thil tampi ngaihtuah in na buai rero nain na nau Mary ih co ṭha comi hi laksak tum aw hlah, tiah a ti. Tuni ah mi tampi biakinn ah kan ra suak khawm ko nain, Pathian hrangah thil ṭha kan tuah tiah kan ti ko nain, kan tuah kan ṭuanmi le kan thammi pawl hmuahhmuah cu kan vun uar lengleng zet ko nain, Bawipa ih thu a ngai lotu le Pathian thu kan nun ih duh lotu kan si ahcun thlarau ah hlawknak pakhat hmanh kan nei thei dah lo ko. Bawipa ih hlawknak ding kan neih theinak dingah cun kan nun rori in Bawipa kha kan hal taktak a ṭul, Pathian kan pan taktak a ṭul. Minung zoh ah zohman hlawhtlinnak um lo, tuah i zoh ni kal ah keimah zoh ah hlawhtlinnak in hmuh hmel maw? Ka thuanthu nan zoh ah teh hlawknak nan hmuh hmel maw? Asilole ka taksa nan zoh ah hin teh hlawknak nan hmuh hmel maw? Ka ruang ka rai nan zoh ah hin teh, hlawknak nan hmuh hmel maw? In zoh rero la maw? Mi ṭhen hi, a lu hi cu a ṭha si ti, ka lu lampang hi rak buaipi ciamco ta nan rak um men thei. Dawt a ṭul lo nan duh le met kawng ve mi a si. Cuih ruangah, minung keimah in zoh ah nan hlawk lo ding. Keimah in zoh ah hin zianghman hlawknak pakhat te hman nan nei lo ding. Ziang ruangah minung zoh ve khal kan va si le, thu an sim khal a si le, an sim lo ih kan nun tuh ziang maw zei zoh khal kan zoh a si le, minung par ih hlawknak na nei, na tum a si ahcun hlawhsamnak in na khat ringring ding. Cuih ruangah kan hlawk theinak ding cu Bawipa kan Pathian Mary ih a duh bangtuk rori in kan va duh ngaingai ṭul, kan va ti thei ngaingai ṭul. Cuih nun cu kan fehpi lawngah lungawinak hi kan nun in kan sak ding. Cuih ruangah nitin kan nun ah hi hlimnak le lungawinak hi a khat ringring ding ih, cun, tuhmai khuai thawn pehpar aw in run rel ka duhmi cu, ziangtik lai khalah sisehla, minung cu kan tha a nau caan a um ih, zumnak ah kan tlangleng kan um kan ti rero lai khalah hin, voi tampi thlacam kan duh nain thla kan cam thei lo caan a um ih, rawngbawl kan vun duh nain rawng kan bawl thei lo caan a um ih, asilo asile thil pakhat khat, thil ṭha tuah kan duh nain thil kan tuah thei lo caan hi cutin minung lamah hin, hlawhsamnak le cuih kan caan hi kan vun hmanmi tampi a um. Baibal sungah hin kan zoh asile, rawngbawltu Pathian profet tampi karlak ah rawngbawlnak ci hnih te hi run zoh ta ka duh ih, Ziang ruangah tile Jonah ih rawngbawlnak le Jeremiah ih rawngbawlnak thu kan vun zoh asile, Jonah ih rawngbawlnak kha cu a hlawhtling tuk ih, voi tam hman Thuthang ṭha sim ṭul lem loin, khati Thuthang ṭha a hun sim le a hun aupi in minung a thawngthawng in an piang thar ih, khatin an lungsirnak an hmu ih Bawipa ih ngaidamnak an parah a thleng. Jeremiah sawn thung cu kan vun zoh asile, Pathian profet pakhat a si ko nain Jeremiah in thu a sim rero, thu a sim rero nain Israel pawl parih thil thleng ding le Israel pawl an sual lutuk ih ruangah Pathian in, "Khai Jeremiah, feh awla Israel pawl hi va sim aw, an sual an sir lo a si ahcun," tiah Pathian in an parih a tuah dingmi pawl kha Jeremiah hnenah a rak sim khawl ṭheu. Cutikah Jeremiah in Pathian ih a simtirmi vekin a va sim rero, a va phuang rero nain Israel pawl in an ngai duh maw, an lung duh maw? Lung duh lamlam hlah, an hnabrek hmanh a sek tham lo. Cuih ruangah Israel pawl in zianghman an lung, an lung tham lo. Cuih ruangah Jeremiah in a ruahmi cu, "Aw, hi Israel pawl hi ka thu kan simmi an lung duh fawn lo ih ruangah hmailam ahcun an tong taktak ding, an si taktak ding si khawh," ti hi a rak hmu fiang. Cuti vekin voi tampi Jeremiah hi a tha a nau ih Pathian hmai Jeremiah bu khi kan siar asile Pathian hmaiah hin voi tampi a tha a nau caan hi voi tampi kan hmu. Cuih ruangah hin hitin a ti, "Bawipa, na Thuthang ṭha hi ka duh ih na Thuthang ṭha hi ka fehpi rero nain ka hrangah hin na thu hi zianghman sunlawinak a nei fawn lo. Na thu ka fehpi rero ka ti, zianghman ṭhatnak um thei fawn lo. Hi na thu ka fehpi ti, hmun so zongah, hmun suk zongah, ruahsur nisa ti um lo, na Thuthang ṭha i fial ni nia ka feh, Thuthang ṭha ka phuang rero nain hi na Thuthang ṭha hi kei hrangah cun vuakvelnak men a si, hnawh lawknak men a si, cu lo asile, Israel pawl ih camriamnak men sawn a si. Cuih ruangah na Thuthang ṭha hi ka phuang lo ding, tiah a vun ti ṭheu. Asinain a um thei lo, a sungah Thlarau Thianghlim nun cotu a si ruangah, hi Thuthang ṭha va sim lo le va phuang lo hin a um thei lo ih a bei a vung dong cuarco, a tha a vung nau cuarco. Cutikah lungawi tein, "Bawipa ih Thuthang ṭha, na thu hi ka phuang lo ding, ka sim lo ding ka ti khalah kei cu camsiat in ka um ding sisi. Ka sunglam ihsin meisa kang ih hutmi bangtuk hin na thu in i hut ih a so dut lo ruangah hin sim lo le phuang lo hin ka um thei lo a si," tiah hin a ti. Cuih ruangah a tha a vung nau sual so khalah Bawipa a zoh sal ih thathar tein a feh sal ih cuih thathar ih a fehnak ahcun, Thuthang ṭha a va sim sal ih a va kap suak aw sal ih cutin Pathian thu cu ropi zetin a phuang sinsin. Cuih ruangah Israel pawl lakah Pathian ropitnak khal a lang sinsin ih tuihni ah cuih thu thawi pehpar ih ka sim duhmi te le ka phuan duhmi te cu, Jeremiah hin amah hin hlawhtlinnak minung lamah hin kan hmu thei lo. Ziah kan hmu thei lo ti sehla, Jeremiah rawngbawlnak ah hin Israel pawl an nun an sir ih, Israel pawl an lung an thleng ih, cuih ruangah ih Jeremiah rawngbawlnak sin mi an piangthar timi hi tulai ṭong a si le kan hmu thei lo nain, ziang ruangah amah le Pathian karlak ah hin mi ropi, amah le Pathian karlak ah hin ziang maw Bawipa ih fialmi vek ih a tuah ih ruangah hin, Pathian thawi an karlak le Pathian thawi hna an ṭuan tlanak ah hin mi hlawhtling a sinak hi a lang. A fialtu ih duhdan ih a va nun thei kha a thupi bikmi sawn a si. Cuih ruangah mi an lung an sir duh maw, sir duh lo maw, an ti duh maw, ti duh lo maw ti thu kha si nawn lo in, in fialtu, a fialtu a Pathian ih a fialmi vek ih a va feh le a fialmi vek ih hna a va ṭuan hi thil thupi bik sawn a si. Cuih ruangah hin tuihni ah nang le kei khal leilung tlun hi Indiana kan umnak sungah hin voi tampi na thanau caan le na riahsiat caan le na taksa in na zonzaih na bang in na coh caan voi tampi a um ding. Cuvek ah hin Bawipa Pathian in lo pawl hi a duh zet nain na tisa in na tlin lo caan tla voi tampi a um ding. Voi hnih voi khat cu zan na ih lai ka fangah Pathian in na itthat lai a lo ṭhang ih thlacam duhnak thinlung te na nei nain, na hung kual mul ngau sal ih lehlam na hoi ih puan lu na kun thla na cam cuang lo. Cuvek ih kan um tikah in fialtu le in kotu Bawipa thawi kan karlak ah hlawknak pakhat hman um thei lo. Pathian sunlawinak le Pathian in kanmah ah nunram ah hlawknak pakhat te hman le hlawhtlinnak pakhat te hman a um lo. Ziang ruangah tile hlawhtlinnak cu Bawipa in fialtu ih in fialmi vek rori va tuah, cuih ni ah feh aw, cungah feh aw, thil ti aw timi rori in fialtu ih in fialmi vek kan va tuah hi thil thupi bik sawn a si. Nauhak pahnih an um i pakhat til kan fial i, cui pakhat kan fialmi ah, pahnih kan fial i an pahnih in pakhat cu a va feh i pakhat cu a feh duh lo. Cui pakhat a feh duh lo ruangah a fialtu kannih cu a feh duh lo pai ah parah cu mi hlawhsam kan si. Asinain kan fialmi pakhat a va feh tikah cun a fialtu kan lung a awi i, aw, hi nauhak pate cu tin fial a tlak, rinsan a tlak a si, tiah kan ti i khai nauhak pate kha a ra kir lehlamnak ding kan rak hmuak i laksawng pek ding kan rak ralring cia. Lungawi thusim ding le amah lawm ding le amah rak pom dingin kan rak ralring cia. Cuvekin Pathian khal in fialmi vek le kan parih tuahtir a duhmi vek hi kan va tuah le kan va um lawnglawng ah Pathian in in rak hmuak i laksawng pe dingah le ka fa ka thusim hi na lung i hmailam khalah nangmah lo hmangin ka nun le ka thu hi ka phuang suak vivo ding a si tiah Pathian i duhdawtnak le velneinak hi kan parah a thleng sinsin. Fialmi vek i tuah duh lomi, tuah ding ti i tuah duh lomi pawl parah Pathian ropinak a lang thei lo. Tuisun ni khalah run sim ka duhmi cu malte ka ṭong a na deuh khal a si le in rak ngaithiam awla. Asinain zohman bulpak lo timi le salmi zohman um lo, asinain ka ṭong sualmi a um khal si le in ngaithiam ding i, Bawipa i thu cu Pathian thu cu Pathian thu vekin kan phuang ve ding. Minung nanmai lawm duh in kei thuthangṭha tla ka phuang lo ding. Kan upa te min hmaizawk dan thuthangṭha ka phuang lo ding. Kan nubu pawl hmaizawk dan thuthangṭha kan phuang lo ding. Asinain hi Baibal duhdan vek hi ke kan kar i, kan Pathian duhdan vek hi kan feh lo a si ahcun, kan ram khal a dam thei lo ding, kan lakah Thlarau Thianghlim khal a leng thei lo ding. Minung cawisannak lakah hla kan sak rero kha, minung cawisan awknak hmunah Pathian cawisan a co thei lo. Cuih ruangah tuihni khalah hin thuthangṭha ka run sim dingmi le kan thupi i kan luh hlanah ka run lo sim hmaisat duhmi cu, hi ka thu thawn pehpar aw in hma na rak nei pang a si ahcun na ti men thei. Asinain hi ka thu thawn pehpar awmi nei lo i, mi ziktluak te na si ahcun na tinak ding na nei lo ding. Tuah hi ka taksa hi an dam lellel, ka hma um lonak in rung suah uh, zianghman na lo. Ka cal hi zo nun, ka cal hi hma um lai hau ko. Hi ka cal hi rung sawh hnak sak hnik kue. Ka ti ding maw ti zawk kung ko a ṭul ding. Ziang ruangah a hma ummi in rung sawh sak ah na. A hma um lomi cu in sawh rero khalah a na ti na thei lo. Cuih ruangah kawhhran ah damlonak na rak nei i ka ṭong pang a si le na na ti men thei. Thlarau lamah damlonak na rak nei i ka ṭong ngah pang a si le na na ti men thei. Asinain khami kha minung lam ti awknak le minung lam phorhsuah awknak le minung lam thil tinak si sawn lo ding. Khami hmuahhmuah kha kan nun in tuahṭhatu le thlarau lamah kan nun in caktirtu si vivo hram seh. Tuisun ni ah Baibal Cathiang lamah hin kan lut ding i, tuihni ah kan casiarmi in ziang ti ti le minung kan sinak hi kan ṭhat thei lo zia thu pawl a run sim i, ka duhmi cu ziang ruangah nitin te zumtu mi piangthar kan si kan ti rero nain, zumnak lamah ke kan tla rero zo nain, ziang ruangah so nitin kan nunnak ah sual hi kan va tuah rero thotho i kan va tuah bet rero theinak thotho timi thupi mangin tuisun ni ah hin, zumtu kan lakah hin Pathian thu thawi kan pawl khawm awk ding hi ka duh i. Hi Rom ca hi kan Sunday school ah kan zir rero laimi khal a si i nan fiang zet ko ding i, run rel tam le run phorh tam rero hman a ṭul lo. Rom bung 1-nak sung kan zoh a si le minung kan sual zia kha Pathian in a run phuang i kannih i misual kan si kan ti rero i a ṭul nawn lo. Misual nan si in titu Pathian thinlung ah misual kan sinak hi a lang thluh zo. Cuih ruangah hin misual kan si zia hi Rom bung 1 sungah in run sim i, ka ṭha, ka tling, ka tlak kan ti lai hmanah nannih cu misual nan si tiah hinah hin kan sualnak thu hi a lang i, cuih ruangah Adam kha Eden i a tlusia zomi Adam te sualnak ruangah nang le kei misual kan si nain sual na cingcing in Pa in in tlansan siang lo i in um hnawh thotho. Misual kan si cingin Pathian in in tlansan siang cuang lo thotho. Cui misual kan si cingin Pathian in in tlansan siang lo i, cui in umpit na cing ringring in kan sual ringring thotho fawn. Pathian in in umpit, Pathian in in ṭanpit kan ti ringring fawn. A ziangah so kan sual leuhleuh i, ziangah so thil ṭha lo kan tuah leuhleuhnak in. Cumi thu thawn vun pehpar aw in tuihni ah hin thuthangṭha thawn vun pawl khawm awk ding hi ka duh ngaingai. Cuih ruangah bung 2 sunglam, bung 3 thu sunglam kan vun zoh a si le minung kan tlin lo zia, kan ṭhat lo zia pawl hmuahhmuah hmuahhmuah tla a vun rel vivo, a vun sim vivo ih, bung 3nak sunglam ah cun Judah le Daan tuizing kan vun zirmi kha, Judah le Daan thu pawl khal kan vun zoh si le, annih Judah cu serhtanmi an si, Daan ah an lawi lem ih, an Daan hi an uar em em ih, anmah Judah lomi pawl le serhtan lomi pawl cu zianghman ah an siar tham lo. Cuih ruangah zianghman ih an siar tham lo ih ruangah an tuahmi anmah an Daan te lawnglawng kha an urhsun hlenhlen ih, cuvekin, Baibal in a run simmi cu nannih Judah pawl te a ziang ruangah so nan Daan thu lawnglawng nan uar ringring fawn si. Mi nan va soisel ih nan Daan thu hmangin mi nan soisel ringring awkah a nanmah sawn khal kha nan soiselmi vek thotho nan si si, tiah hin Baibal sungah kan hmu. Cuih ruangah mi tampi cu Biakinn lamah thil ṭha kan tuah caan voi tampi a um. Thuthang ṭha kan sim ih, Pathian hna kan va ṭuan caan voi tampi a um. Culo asile kanmah le Pathian thawi kan dawr awknak ah nasa zetin rawng kan va bawlnak le thil ṭha kan va tuahmi tla hi voi tampi a um nain, khai Judah pawl ih an rak hman vekin kan thil ṭha tuahmi kha mi lung va nitertu, kan thil ṭha tuahmi sawn kha mi thinhengtertu ah hin a suak voi tampi a suak ṭheu. Kha vekin leilung tlunah hin hiti vek hi kan nu zarawi hi kan nun hiaihiai ruangah hin, tui hinah Baibal sungih in run sim reronak le in run ti reronak. Cuih ruangah hin sual kan run tuah rero thotho, kan khawm rero nain mi ṭhen tla cu tuah hin biakinn ah nan ra to ko nain nan ruahnak cu lamdangpi a si ka zum. Voi hnih voi khat cu thla a vun cam caan ah tla hin kei tla hi ka si ṭheu. Thla ka cam ti malte ka ih a vun hmut deuh tla hi cun ai, ka suangtuahnak hmuahhmuah tla hi a vung hlo ṭheu ih ka mitthlam hin, ziang le ziang vek si maw hung suak soso ciamco ih, cu Pathian thu lam khal ngaihtuah um thei nawn hlah. Cucun ka hung cawl sal ṭheu ih, thlacam a dik lo si. Ziangah so Bawipa hnenah thla ka cam ti thinlung ruahnak zate Pathian hnenah hlan awk ding a hmang thla cam ding ti si. Ziangah so ruahnak sualsual hi ve um. Culo asile thlacam lai ah motorcycle deuh tang vun bawr rero. Culo asile motor ṭha ṭha thawi kawlak len zunzau tla ol takte. Ruahnak hi thil pakhat kan tuah kan ti nain kan sunglam ih kan ruahmi le kan nunram ih a suakmi cu nangmah bak lo in zohman an thei lo ih nangmah le Pathian thawi nan karlak ah thinlung thianghlim maw na nei maw, ziangvek na nei timi cu Bawipa le nangmah ih karlak ah hin a si ṭheu. Cuih ruangah kan kut rori kan va tuah suak lo hmanah kan thinlung in ruahnak sual hi kan nei. Cumi a si lo hmanah kan thinlung in kan ruat lo, kan tuah lo, kan kut in kan ti lo kan ti hmanah hin minung hi mawi kan sual zia kan hmurkam tla hi a thianghlim lo ngai, kan hmurkam ti kan pawl tla. Cuti vekin sualnak lawnglawng ah kan khat ringring. Cuih ruangah kha thil sual kan um rero kha Bawi kan Pathian in umpi lo thu a si maw? Si hrimhrim hlah. Kan Pathian in umpi lo ruangah sual kan va tuah a si lo. Thlarau Thianghlim nunah kan nun hi a cah lo ruangah sual hi leilung tlunah tuah rero men kan si. Cuih ruangah sual tuahtu ding ih sersiammi le sual tuah ding ih kannih hi kawhmi kan si lo. Ziang ruangah, Baibal sung kan zoh asile, nannih cu sual tuahtu ding ih sersiam lo, nan ruangpum cu Bawipa hrangih hlan aw ding le Bawipa Pathian pakhat sunlawih ding ih sersiammi nan si, a ti. Cuih ruangah hin kan taksa in sunlawihnak kan pek thei lo caan le kan kutke sunlawihnak kan pek thei lo caan ah minung hin zumtu in kan ruah dingmi cu kan thinlung te kan. Culo sile kan thinlung in voi tampi thu kan ruat si hmanah aw ti vun pakhat le pakhat kan thinlung vun ṭhang a ru sal ih kan kutke tiang Bawipa thangṭhat theinak lamzin te kha kan ke kan kal thei. Cuih ruangah hin tuihsun ni ah himi thu thawn vun pehpar aw ih vun sim ka duhmi, hitin minung ka sinak sungah hin thil ṭha tuah theimi pakhat hman ka nei lo tiah Rom sungah hin kan rak sim. Cuih ruangah minung kan sinak sungah hin thil ṭha tuah theinak pakhat hman kan nei lo tiah hi a lang. Baibal hmuh cang dang le, ngan dang kan vun zoh khal asile pakhat te hman, thil ṭha kan tuah thei lo le Bawipa hmaiah hin tling zet ih kan nun thei lo zia pawl tla hi a lang. Asinain tuihsun ni ah hi thu thawi run pawlkom awkmi le hi thu thawi ih run tlangleng ding, tlangleng tlang ding ka duhmi cu a hmaisa tuahnak le zumnak, tuahnak le zumnak timi hi thupi ah vun la in, thutlangpi pakhat ah vun la in vun sim ka duhmi cu, Jeim a tumpi 2 a fate 17nak sunglam kan zoh asile, Zumnak cu tuahnak lo cun a thi a si, tiah a ti. Zumnak cu tuahnak lo cun a thi a si, tiah hin Jeim a tumpi 2 a fate 17nak sunglam ah hin in sim. Cuih ruangah, ziang ruangah si, nitin kan nun hi sualnak ah kan tluk cincin i, ziang ruangah kan nun hi sual in in neh cincin ti hi kan vun zoh ding a si, kan vun thlir thla ding tikah hin, hi zumnak le tuahnak timi thu hin malte vun khaikhawm ta le vun zoh ta hi ka duh. Ziang ruangah tile Pathian pakhat cu kan zum thluh ko. Asinain kan zumnak hi ziang ruangah so hiti kan topit men? Tuahnak a tel lo cun zumnak cu a thi a si. A zum a si ahcun a tuah ding, a zum a si ahcun a phuang ding timi Baibal Ca Thianghlim sungah hin kan hmu i, profet dang tampi khal hi voi tampi zumnak ah an um nain harsatnak an tuar rero nain cuih harsatnak an tuarmi an tawp dah lo. An kir sal i Bawipa Pathian lamah ṭan an la i harsa cingcing in an phuang i a nuam zawng i Pathian thu rel re, a nuam zawng i Pathian thu phuan rero men kha si nawn lo. Anmah i har le anmah i duhkilnak i Pathian thu phuan kha si nawn lo. Bawipa a fialtu i duhdan in Thuthang ṭha kha va phuang rero i ziang vek i an va um i ziang ti vek i an caan an hmang khal a si len Bawipa i ka par i thlentir a duh ahcun ti zumnak i an ralṭhatnak cu an tuahnak hin an langter vivo. Paul in a rak simmi cu, kan hmuhmi le kan theihmi thu hi sim lo le phuang lo in kan um lo, kan um thei lo, tiah hin a rak ti. Mitu i kan sim le kan rel bangtuk in Jeremiah khal kha voi tampi thanau nain, "Maw Bawipa, na Thuthang ṭha ka sim lo ding," ka ti khal a si le, hi ka sungah hin meiling bang i huttu ka sungah hin, meisa so, tisa suanmi so vek bangtuk hin na thu in ka nun hi hut hi sim lo le phuang lo in ka um thei lo, a ti. Tuini ah Pathian pakhat kan zum ko nain ziang ruangah so tuahnak lamah kan tlaksam ringring? Voi tampi kan zoh awk tu. Cuih ruangah tuahnak lam le tlaksamnak lam, himi kan tlaksam ruangah hin nitin kan nun hi sual ah hin kan va tlu lut sal ṭheu i, nitin kan nun hi sual ah hin voi tampi hi kan ril pah ṭheu. Tuahnak a tel lo ahcun zumnak hi a hnget ngaingai thei lo. Tuahnak a tel lo cun zumnak hi a tlamtling ngaingai thei lo. Cuih ruangah Bawipa Pathian pakhat kan zum kan ti tikah nitin kan nunnak kan vun zoh dingmi le nitin kan nunnak hi kan vun khaikhawm dingmi ka duhmi cu, ziangruangah so hi tuahnak sungah hin teh kei teh hin ziang ti vek ka bang timi hi cu zoh ringring dingah le Bawipa in ziangha tuini ah tuahtir i duh i, Pathian in ziangha tuini ah hin kei hi sim i duh timi hi Bawipa i hmaiah hin kan hna kan khawm ringring ding i, Pathian ah kan thinlung kan hlan ringring a ṭul. Cuih ruangah hin Bawipa in, khatlam zawngah biakinn sungah amah lo thangṭhattir hi a duh tla si men thei. A lo thangṭhattir a duh a si, biakinn ah fial Bawipa na thangṭhat men aw. Culam a si le Bawipa Pathian in, Pathian, biakinn sungah hin amah hnenah lungawi thu sim thei dingin le amah hnenah lungawi thu sim dingin, Pathian in a lo fial a si ahcun, a lo fial ni ni ah zan ṭim khal a si le tho awla biakinn ah thla ra cam men aw. Culam a si le Bawipa in mifarah bawm dingah le thil tuah dingah hin a lo fial a si ahcun Bawipa in a lo fialnak lamzin ah feh men aw. Cuti vekin a feh lo a si ahcun na zumnak kha a tol deuhdeuh ding i cuticun, nitin na nun cu buainak hin a khat ringring ṭheu ding. Cuih ruangah tuahnak hi kan tlasam ngaingai i tuahnak hi a rel men le a sim men kha si nawn lo. A rel men le a sim le a phuan cu ol tuk an sim ṭheu. Kai, a rel le a phuan men tla cu ka thu i thlun awla ka tuah ve tuah hlah an ti. Cutin an run rel ṭheu i zianghman thil har hi pakhat hman lo. Nun i va tuah hi thil har cu. Cuih ruangah kan nun in kan langter thluh a ṭul. Kan nun in hna kan ṭuan thlang a ṭul. Kan nun in thil kan ti thlang a ṭul. Aw, ka mi sim men a si lo. Nun rori pawhsuah men ti taktak a ṭul. Rawngbawlnak ding khalah rawngbawl ka duh ti men hi a si lo. Tuahsuahnak nun a neih tengteng a ṭul. Kohhran khalah sisehla, kohhran ka lainat ti i, ti aw men a si lo. Tuahsuahnak taktak thawi hna ṭuan a ṭul. Tuahsuahnak kan nei lo a si le kan lakah remawknak le daihnak khal pakhat hman a um thei lo. Tuini khalah voi tampi a tlangpi thu in, ka kohhran upapi pawl, thazaang run pek pah fawi ka duhmi cu, kohhran hi kan lainat ngaingai a si ah tla cun kohhran hrangah hna kan ṭuan thei tawk lamzin ah hna kan ṭuan ṭul. Ziangruangah tile khai nan dam maw? Dam tein kha thla ka lo camsak hak aw ti i kan va ti rero men hnakin a Bawipa i hmai ah anmah rori kha na set i, thla kan va camsak i thil kan va tisak thei lo. Khami tuahnak nun kha kan lakah hi a len rero ṭul. Khristian pakhat le pakhat, zumtu pakhat le pakhat, culam a si le Bawipa thawi nitin kan nun tlanlennak thu ah tuahnak kan tel lo a si ahcun zianghman ṭangkainak a um thei lo. Hi ruangah kan zum kan ti men hi zumnak hi topit mei mei ding le zumnak hi, hiti hi umpi tuah hi men ding. Mino zumnak sungah hin nasa kan kan ni tuahnak thawn an rak ti ṭheu. Zumnak le tuahnak cu namte le a kuang bia si tiah an rak ti. Ziang ti hmanh a ṭhen in a ṭhen thei lo. Hi ruangah hin kan va feh vivo, kan va ke kan karnak dingah hin tuahnak thawn kan kan lak. Kan kawhhran zate, Pathian pakhat kan zumh ruangah kanmah le kan talent comi siar in Bawipa hmaiah kan ban kan thlir hna kan ṭuan a si ahcun kan ṭuan rah hi a leilung tlun pumpi i tlak ding a thil hawk a si. Cui ruangah minung pakhat in a ṭuanmi Bawipa in ziang mi tluk tiang thluasuah a pe thei ding timi zianghman minung in kan ṭuan hman lo. Cumi hnakin nitin kan nunnak ah le nitin kan tlanlennak thu ah hin ziangtivekin Bawipa in tuahter i duhmi cu ziangtin ka hlen suak thei ding, ziangtin Pathian in i fial duhmi cu ziangtin ka tuah suak thei ding timi rori ruahnak kan nei tu. Cun tha kan laksak mi kan nasa ti ke kan kar dingah hin ka duh. Kei tla hi voi tampi tuni ah hin himi thu thawn pehpar aw i thazaang um dah ka duh cu. Nanmai hnen i Thuthang ṭha va ngai le nanmai hnen ihsin voi tampi ka ngai zet ko nan keimai lam ihsin ka hlawk sinsin theinak dingah, tuahnak thu ah keimai lam ihsin ka hlawk sinsin theinak dingah hi Thuthang ṭha hi mah i sim rori le phuan rori khat ka duh ve. Mi nan tuah lo, nan ṭuan lo, nan ti lo, zohman ka ti lo. Keimah hi ka ṭuan suak theinak dingah le keimah hi tu hlannak hi ka cah sinsin theinak dah, nak dah a si pah. Hi Thuthang ṭha tla hi nasa ti ka phuan duhnak si si nan hmai ah. Hmailam ah ziang vekin Pathian in lam in hruai ko ding i ziang ti le ke kan kap in ti kan thei ban lo. Asinain Bawipa in kan par i tuahter a duhmi cu a famkim ter vivo ko ding tiah ruahsannak a kan. A pahnihnak ah, thianhlimnak. Thianhlimnak thu hi a thupi ngaingai. Thianhlimnak tel lo hin ziangtik hmanah Bawipa Pathian thawn hnaṭuan tlang hi a thei lo. Joshua tumpi bung 7 sunglam kan zoh asile Israel pawl in ral an rak do rero, ral an rak do rero nain an lakah thianghlim lo mi te thil pakhat a rak um i ruangah Israel pawl ral kut ihsin an sunnak thu kan hmu. Pathian a thinheng i, "Maw Joshua, ka bawk ringring aw hlah, tho aw. Israel pawl kha ziang ruangah so ka thusimmi te an nun lo. Cui ruangah nan lak i borhhlawhnak nun kha nan thianhlim ta lo a si cun nan ral nan neh hrimhrim lo," an ti. Cui ruangah Joshua cu a tho i, cui Israel miphun lak ihsin Zoha sualnak a rak tuah, Bawipa i tuah lo ding a timi pawl a rak tuah ti a vun sitsi vivo tikah Akhan in ral an rak domi i Bawipa in zianghman thil nan rak la lo ding, nan la lo ding, nan ral nehnak lam ihsin zianghman thil nan la lo ding ti a rak timi kha a um thei lo i, khai Akhan in sui tum le ngun tum le Babylon puan mawite pakhat a rak la. Cumi a rak lak ruang rori ah khan Ai khua an va do ding rori an ngam zetmi, Israel pawl i an ngam zetmi rori hmanh an va sun phah, an neh thei lo. Pathian an lungawiter lo i ruangah, borhhlawhnak thawn ral an do i ruangah, borhhlawhnak thawn hna an ṭuan i ruangah hlawhtlinnak an hmu thei lo. Tuini khalah hin ka run sim duhmi cu, nitin na nun ah thlarau lamah ral do ka si ti hi thei aw ringring mei aw lo. Nitin ah thlarau lamah ral do ka si, sual ral ka do ro i ka nun ram ihsin hi sual hi pah tlang vivo ka tum a si ti hi kan theih dingah hi a thupi ngaingai i. Cutikah mi ah nitin kan nun hi borhhlawhnak nun ihsin kan ci awk tikah cun thlarau lamah hlawknak kan hmu thei dah lo. Thlarau lamah ziangtik hmanah lungawinak hi a co in kan co thei dah lo. Thlarau lamah cahnak kan hmuh theinak dingah, hlawhtlinnak kan hmuh theinak dingah cun kan nitin nun ah kan lalpang i tuah theimi thianhlim lo borhhlawhnak nun thu ah siseh, a si lo a si le sunglam nun thu i borhhlawhnak thu ah siseh, kan thianhlim awk ngaingai a ṭul. Mi ṭhen cu biakinn kan ra suak nain Pathian Thuthang ṭha ngai dingah le Bawipa hnenah hlan dingin kan ra kal ngai. Kan thinlung sungte ah kan paimi te le kan thinlung sungte i kan neih hlenhlimi te kha hi tan ta lo in biakinn kan ra lut tikah Pathian thu a lungawinak cang ngaingai zianghman kan hmu thei lo. Cui ruangah Pathian thu biakinn na rat tikah siseh, Pathian Thuthang ṭha thawi Bawipa thawi nan pawlkom awk ding tikah siseh, ziang a tinak khalah thianhlimnak borhhlawhnak nun hi na tlan ta lo a si ahcun ziangtik hmanah hlawhtlinnak na hmu hrimhrim lo ding. Ziangtik hmanah hlawhtlinnak kan hmu thei hrimhrim lo ding. Cui ruangah hi hlawhtlinnak kan hmuh theinak dingin hi borhhlawh nun hmuahhmuah hi kan tan thluh a ṭul lo ko. Mi pakhat cun a simmi cu, Lawngpi khi tidai par ih um ding ih tuahmi a si. Tidai par ih a feh rero lai ahcun lawngpi hi nuam a ti em em cun a sungah hin thil tampi a sal ih, asinain khai tidai lawngpi kha tidai kha lawngpi sungah rung luh leh thung a si ahcun khai lawngpi cun a hmabak cu ziang a si ti le tidai sung ih pil hlauh men kha rak si. Cuih ruangah lawngpi kha tidai sung ih tidai par ih um ding ih tuahmi si nain tidai kha lawngpi par ih a luh tikah cun anih cu pil hlauhnak um men a si. Cuih ruangah zumtu kan nun hi kan taksa ih leilung tlun ih tlangleng ding ih Pathian ih rak remruatmi leilung tlun ah program suai rero ih hna ṭuan rero ih tlangleng rero ding kan si nain leitlun thil kha kan nun ih a luh tikah kan priority kan dungtolh vivo ih leilung ah kan pil hlo ta ṭheu. Cuti vekin nitin kan nun ah hin borhhlawhnak pawl ih kan tan thluh ngaingai a ṭul. Borhhlawhnak pawl ih kan tan thluh ngaingai a ṭul. A rengreng thu ah ngaingai ti si le society pakhat pawlkom awknak pakhat khalah rualremnak thlen theinak ding cun thianhlimnak hi a thupi ngaingai ho ko. Minung cun thianhlim kan vun ti tikah hin rukru pa lawng kan vun hmu ih, cu lo a si le zu in pa lawng tla kan vun hmu men. A si lo, zu in pa vun ti men aw lo, zu in mi thinlung ṭha taktak an um ho ko. Zu an in men, kannih zu in lo pawl hnak ih thinlung ṭha ngaingai mi tampi an um ho ko. Asinain kannih cu zu kan in lo ih kan thinlung a si ṭekṭek thotho tikah khai zu in pa thawn kan bang aw thotho. Zianghman lamdang pakhat hmanh a um cuang lo. Cuih ruangah mi pakhat in ka ṭha kan ti rero hmanah kan thinlung ruahmi, kan thinlung putmi, kan ṭhin ih khai a hnawm parmi pawl kan hnon thluh lo a si ahcun ral kan neh thei hrimhrim lo. Hlawhtlinnak kan hmu thei hrimhrim lo. Pakhat le pakhat soi hnawm awknak rero, pakhat le pakhat thil vun ti khal le a cuti na va ti na, khati na va ti na ti aw hi ringring a thil a suak hrimhrim. Cuih ruangah Bawipa ah kan lung a awi famkim thei sawnnak dingah, Pathian ah kan cah sawn theinak dingah hin hi thianhlimnak hmun hi kan uar ngaingai, kan uar ngaingai ṭul. A pathumnak ah pawlkom awknak. Hi pawlkom awknak thu hi kan vun ruah a si le a thupi ngaingai. Bawipa thawi kan pawlkom awknak hi nasa zetin nangteh na sunzom vivo dah maw? Asilole nasa zetin thu na ruat dah maw? Nangmah na nun mah, mi nun cu vun ruat hlah. Na fale nau na innsungsang nun ram ruat hlah. Nangmah personal nun ram rori ah Bawipa thawi nan zom awk le hna nan ṭuan tlang le Pathian thawi nan pawlkom awk dan ziang ve kha a si. Nangmah te vun zom awla. Nitin kan nun hi sual ih kan tluk lonak dingah le hi Pathian thu vek ih kan va kar ih kan ṭhanlen vivo theinak dingah cun hi Bawipa kan Pathian pawlkom dan hi nasa ti kan uar ngaingai ṭul. Hi pawlkom awknak hi a thupi lutuk. Pawlkomnak cun an run sim ṭheu bangtukin mi duhdan khal kan thei ih mi huat zawng khal kan thei thluh ngaingai. Cuih ruangah kan Pathian duhdan khal kan theih theinak dingah le kan Pathian huat zawng khal kan theih theinak dingah le a dan thu ih kan lungawi ringring theinak dingah Bawipa kan pawlkom ringring hi a ṭul. Cuih ruangah nitin kan nun ram ah hin, aw, nang nikhat ah voi ziat thla na cam a si lo le, nikhat ah voi ziat ziangtin Bawipa na pawl timi pawl hi nangmah te hi na thinlung ah hi rak ruat awla. Mi ṭhenkhat cu kar khat ih voi khat, Cawlhni sun te ra khawm. A cuti vek hrawng ih Pathian pawl rero mi tla cun ziangtin so kan nun ah hin a cah thei ke? Bawipa in ziangtin so kan nun ah hin hmun a luah thei? A cu lo a si le, voikhat thla ra cam men ih duhtawk men, voikhat thawhlawm ra pe men ih duhtawk men fang, cuvek nun ram men in ziangtin so Pathian duhzawng le Pathian huatzawng tla hi kan theih thei ding? Leilung tlun hmanah kan rualpi ṭha pawl ih kan pawl nel zetmi duhzawng le huatzawng cu kan thei a sisi. Kan Bawipa Jesuh ih duhzawng le huatzawng kan theihnak dingah cun Bawipa ah kan nun ram kan hlan awk ringring a ṭul. Pathian ah kan nun kan ap awk ringring a ṭul. Cui Bawipa thawi kan pawlkom awknak lawngah lungawinak khal na khat ding ih, cutin nitin kan nun hi Pathian thu thawn kan hmuingil vivo thei ding. Pawlkom awknak hi a thupi ngaingai ih, voikhat cu kan nu hnaṭuan ra tlung, fale te thawn coka rawl kan rak suang ih, cui kan rawl suannak ah a ra tlung ti kan thei ko nain zohman kan rak hmuak duh lo. Kan rak hmuak duh lo, a thin a heng ding ti kan thei ngei. A thin a heng ding kan ti. Cucun zohman kan rak hmuak duh lo ih sangka rung lut cu a bet bawk ret ding. Cun a rak ve, a rai kan lam ah kan ih rawl kan rak suang lo, coka ah zohman kan rak bia cuang lo. Cun kan thihang suan mi rung awng, ziang hi vek tiang nan suan. Bawk hlah. Cucun kan hmuah lo ruangah a thin a heng si. Ani cu hmuah duh ngaingai, hmuak sehla, Na bang lo ti sehla, cucu kha kha in kawk lo dingmi thil a si. Zohman in kan rak tuah duh lo i ruangah, a thin a heng ding in kawk ding ti hi kan thei cia. Cuih ruangah zumtu pawl in Bawipa ih duh zawng le duh lo zawng hi kan thei rero. Himi ka tuah a si le cu Pathian a hming a na ding ih ka parah a riahsia ding ti thei cing ih thil kan vun tuah ṭunṭo thotho hi cu kan va sual lo mak em ti lo. Vun ruat hnik uh. Ziang ruangah so himi thil hi ka tuah a si le Pathian ka parah a lung a awi lo ding ti thei cing rori in ziang ruangah so hi sualnak hi kan vun tuah bet thei ṭenṭo lai hrih. Cumi lakah si, Bawipa lakah hin Bawipa thawi kan pawlkom awknak hi hnget sinsin seh, Pathian hi kom ta maw? Pathian hi pawl ta maw? Cuih ruangah Thlarau Thianghlim in na nun a lo uk lo ih, Thlarau Thianghlim ih a lo bawm lo a si ahcun nangmah thil ṭha tuah theinak na nei lo ho ko. Na cahnak ringin, cu lo seh na thil ti theinak ringin, na felnak ringin thil ṭha va tuah tum hnik aw. Voi hnih voi khat cu na va tuah ding, voi thum, voi li, voi nga cu na tuah nawn thei lamlam lo ding. Cuih ruangah kha Bawipa thawi kan pawlkom awknak hi a thupi ngaingai, a thupi ngaingai. Cuih ruangah hi in duhdawttu kan Pathian ih kan parih a velngeihnak le kan Pathian ih ka lo duhdawt a si, himi tluk nan sual nain ka lo ngaithiam in ti rerotu hi ziang ruangah hi, amah pawlkom lo kan um thei. Bawipa hnenah pawlkomnak hi uar uh si. Thangṭhatnak hla sak in tawk men hlah uh si. Cu lo asile biakinn ih ra suah men hi tawk hlah ko uh si. Bawipa Pathian thangṭhatnak a um, cutawkah zirnak a um, cutawkah thlacamnak a um, cutawkah Pathian biakkhawmnak a um ti nan theihnak pohpoh cu va feh suak uh la, Bawipa thangṭhatnak ding a hmun ram cu va pan duh lo mei uh. Nan ningzak hrimhrim aw lo. Cuih thil ṭha nan tuahmi cu Bawipa in nasa tein a lo thlawsuah lo. Hi pawlkom awknak lawng hi, kan tlasam ngaingai. Hi pawlkom awknak sin nasa thazaang kan lak sal ngaingai ṭul. Cuih ruangah Pathian thu ah hin nasa thazaang kan lak ngaingai ṭul. Nitin kan nun hi vun zoh hnik uh. Minung kan sual zia hi. Maw Pathian tiah thla kan cam rero. Ka sual in ngaithiam aw tiah Pathian hnenah thla kan cam rero nain a thaisun a tipsun a hung si tikah thil lamdang thil sual kan kut in a si lo le kan nunram in kan thinlung in sual hi kan va tuah thotho ho ko. Cumi cing ih Bawipa in ngaithiam rero ih tuihni tiang ih a biakinn sung tiang ih Bawipa ih a nangmah amah lo thangṭhat, amah thangṭhat thei dingin le amai thu thawi nung tlang thei dingin lam in hruai hi Bawipa hi, thangṭhat lo in kan um thei ding a sawm. Pathian hi sunlawih lo in kan um thei ding a sawm. A dan men ih ra khawm si men hlah ung khaw. A dan men ih biakinn thleng si hlah ung khaw. Na caan ah le ka caan ah le kan thil zungzam ah thu a neitu cu Pathian ho ko si. Thlawsuahnak in petu in ni biakinn tiang ra thleng thei dingah lam in hruai cu kan Pathian thu lawng a si. Bawipa hmai lungphak hrimhrim lo si. Bawipa hmai ah Pathian hmai ah hin mawi a ngol kha ngol siang lo si. Bawipa Pathian hmai ah hin nasa in thazaang kan lak. Kanmai hrangah thil ṭha a si. Tuanthu pakhat lo sim ka duhmi cu kan nu thawi kan nei awk tirah voikhat ka ngol. A ci lo nasa e. Anih kei ka duh vek a nun lo ruangah ka rak ngol. Zan kan it ih zing kan hung tho, ziang ni mo thar lai le nana cu nunau khi an mo thar lai cu an fel ngaingai, an fel ngaingai, sawi nunau tal si na sual thei nawn lo. Ai, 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 hi an ka sung hman hi tok sehla hi in kiu kiu ma ti aw rori nunau pawl hi an fel dan, an fel dan. Kum 4, kum 5 in san bawr thla ra ai, torok ṭha lo minung an tam lutuk. Lai, mai mo thar le lai, nana cu. Ni le, in sungsang tuang ti, in he le hin zing a tho. Zing a hung tho ih i sim ta lo in, zing mei hung tho cu maw. Kei cu ka duhmi cu kha, ka lo thawhsan ding, lung i to maw, i ti seh, i thawhsan men sehla, aw, ka ti men ding. Anih i sim ta lo na tho, i sim a nei lo. Cucu, kei ka riahsia ih, An ṭha ka ti ka ngol ih puan lu ka khui tho duh nawn lo. Nan zing, ka nu le in kan um lai si. Ka nu in rawl ei cu, "Khai, na u hung ṭha, hung ṭha ngah." Nau le pawl a hmun fial, ka nau le pawl in, "Ka u, ka u, rawl kan ei ding," rawl ei cu thei lo, it ring. Cun, ka nu in, A thla, thla ve tu tiang tiang, hung ṭha ngah, ziang so tu tiang tiang ti. Ka nu cu hram rero, hram rero cu ka nau len, ka u e, hung tho aw law. Ai, rawl kan ei ding hau kho, tho aw in hung ṭha rero. Ai, i that lo ṭhang cu ziang tin han ṭhang ve ding. Ka hmawk, ka hmawk ve lo. Cucun, ka pa in, "Ṭhang hnuai hniau hlah, nan in hung ṭhang hnuai hniau hlah, amah in hung ṭhang men seh." Ka pa nge nge fim e. Cun, in hung ṭhang. Te, hung tho aw. Tim te kan na kiang te, te, hung tho aw, in ti cun. Ka hung tho e. Cutin rawl kan hung ei. Ka sim duhmi cu, duhdawttu ih aw kam hi topin men le ihpin men a thei lo ko. Tuni ah kan Pathian in himi tluk in duhdawt ih kan sual na cingin, kan sual hlan ihsin ka fa ra aw, na sual ka lo ngaithiam tiah kan sual ngaidam kan dil hlan hman ihsin kut in dawh rerotu le hiti vek ih kan Pathian duhdawtnak hi kan topin men thei ding a sawm. Vun ruat hnik uh. Na nun ram ah hin Pathian duhdawtnak hi na tong taktak maw? Pathian duhdawt lainatnak hi na nun ram ah hin na co taktak maw? Pathian thu hi na nun in na duh taktak maw? Na thisen le, na nunnak zate in thlarau zan Pathian thu hi na duh taktak maw? Na duh taktak si cu, ka duh taktak si cu kan umpin men men thei lo ding. Duhdawtnak thei topin men thei lo. Cuih ruangah duhdawtnak hi hmual a nei tuk. Tuini khalah ziang ruangah nitin te hitin nitin a si lo hmanah zumtu pawl in ziang ruangah hitin sual kan tuar ringring ti thu thawn vun pehpar aw ih kan vun zoh duhmi cu, mah ziang ruangah so sual hi kan tuar ringring. Kan nitin nun ram ah hin Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak, Bawipa thawi pawlkom awknak hi a cah lo ruangah hin sual kan vun tuar ṭheu. Kan piangthar lo a si lo. Mi piangthar khal in sual an tuah thotho ho ko. Mi piangthar pawl khal in thil mak taktak an ruat thei ho ko. Cuih ruangah hin khami kha piangthar lo thu a si lo. Culo a si le Pathian in in umpin lo thu a si lo. Bawipa Pathian thawi kan pawlkom awknak hi a cah lo ruangah sual ah kan pil ringring ṭheu ho ko. Tuini ah hin na dinnak na hrampi kha na zoh ta fel lo a si ahcun na nun ram hi, na taksa a lang sawh ding hi a mal viau ding, a mal viau ding. Cuih ruangah hi sual ih kan tuk sinsin lonak dingah hi Baibal sung ih a ngan reromi bangtuk hin minung ka sinak ahcun zianghman thil ti theinak le thil ṭha tuah theinak pakhat hman ka nei lo, tiah a run ti. Kan vun ruah rero tikah hin, oh, cuti a run ti pah, Pathian Thlarau Thianghlim pakhat umnak a rak fut in Paul in a rak hmuhsuak tuk lawmmam ih Paul hi mi linglet, thlarau lam khalah linglet tiang nei, taksa lam thu khalah sim ding le phuan ding hi thuk zet a thei. Pathian in amah nun ram hmangin, minung mizia pawl hi a run sim vivo ih cuih ruangah minung kan sual zia, kan si zia pawl hmuahhmuah Rom sungah hin tlai a run phuang suak thluh ih cuih ruangah Baibal ca hi kan zoh ringring le theih ko vivo kan tuah a si le, hitin ziang maw men ah run sim sehla, rundamnak thu tla theih ko kan duh si le John sung khi, Thuthang ṭha John sung khi siar rero ah a tlangpi in rundamnak theih konak a si. Hmailam thil thleng ding pawl, hmailam zumtu pawl ih kan ton dingmi pawl hmuahhmuah tla theih ko vivo kan duh le Thupuan sung khi si. Culo a si le, nitin kan nun ih ṭhanlennak ding le fimvarnak ding, leilung tlun kan nun tuk le thlarau lam khal ih kan cah theinak ding ih, himi ca hi ka siar le kan nitin nun a i cawm ding ih, kan nitin kan nun a ṭhanglen ding ti na ruah a si le, Thufim sung thusimtu ti a pawl hi siar aw. Khikhi kan nitin nun Baibal ah hin a dotdot in a um thluh ringring. Cuih ruangah himi ka siar le thazaang ka ngah ni hiti ka um a si le, tiah hin kan hmuh theinak dingah Baibal hi kan kau rero ih kan siar rero a ṭul ih. Cuih ruangah Paul hi cun anih cun a nun rori in a rak hmuh fiang tuk lawmmam ih a kannih atu ih kan zir rero ve le kan ti rero ve hi si nawn loin, amah a nun a rak hmuh fel tuk ih ruangah hin zianghman Bawipa ih bomnak tel lo cun ti theimi pakhat hman minung lakah hin a um thei lo a si ti hi a hun thei awk fiang tikah hin nitin nun hi, thupi zet hin a vun ruat ih minung nun ram hi Thlarau Thianghlim bomnak a ṭul zia pawl hi a vun rel suak. Cuih ruangah nitin kan nun hi Bawipa ih bomnak hi kan ṭul ringring. Kan kawhhran a ṭhanlen theinak ding khalah Pathian thu thawn in thazaang ngah zet kan lak ih, culo a si le Bawipa ih thu thawn in pakhat le pakhat thazaang kan pek awk thiam ta ṭul ih, culo a si le nitin kan nun ah kan kawhhran sungah siseh, rah tam kan rah theinak dingah le thil kan hnaṭuannak kan hlawhtling vivo theinak dingah cun kan nitin nun hi kan control awk ngaingai ṭul ih, thianhlimnak nun kan uar ngaingai tla ṭul ih, cun zumnak le tuahnak thu a nasa ti kan feh ngaingai tla ṭul ih, Bawipa kan Pathian kan pawlkom ih kan naih sinsin tla hi ṭul ih, cuti ke himi ci thum ih kan feh thei a si ahcun nasa zetin kan lam hi a tluang ih, kan lakah Pa ih ropitnak hi a lang suak vivo ding a si. Hi taksa ṭhanlennak men in ruat in kawhhran kan ding lo. Hi taksa nunnak men in pianthar a si lo. Kan piantharnak cu vanlam thu a si. Vanlam ih lungawinak le cahnak duhdawt le Pathian ih kumkhua kumkhua nunnak co kan duh ruangah hin a si piantharnak kan ti. Asinain Bawipa in hi mi piangthar hi lei ah harsa in van ah nuam hai seh ti lawng men si lo. Hi leiram khalah kan um sungah hin Pa ih ropitnak hawih thuam rero ih Pathian sunlawinak thawi nitin kan nun hi lung ih ṭhang lian vivo dingah hin Pathian in in duh vivo. Atu ih ni khalah cu ve thotho zumtu nitin kan nun hi sual ah kan tlung hnuaihni lonak dingah le sual ih kan fimkhur vivo theinak dingah Bawipa pawlkomnak ihsin kan cah hi a ṭul. Tuihni ah na zan lai ah, na hnaṭuan lai ah, na thinlung sungah Pathian in amah hnenah thlacam duhnak thinlung a lo neihtir a si le sung thlacam nei aw. Bawipa na nun ah a phuang suak ko ding. Culo asile, na ningzak awla hi mipi hmaiah Bawipa ih thuthang ṭha a si lo le, zaihla in si maw, thlacamnak in si maw, tetti khan duhnak na nei a si ahcun ra suak le awla tetti ra khan le aw. Bawipa in hmailam na tetti khan dingmi le na phuan ding a lo simmi ko lai. Na thup asile maw, na thup ralta men ding, na nun a dor deuhdeuh dingin leilung ah na pil vivo men ding. Cutin sualnak sungah na lut thlang ding. Cuih ruangah hin zumtu pakhat le pakhat thlarau lamah kan ralṭhat a ṭul ih, hi kawhhran sung khalah nasa zetin pakhat le pakhat thazaang kan pek awk thiam hi a ṭul. Kan fale pawl an ning a zak, an riah a sia ti kan theih hnu hnu ahcun zumtu hohatu pawl in, "Kha, nang na feh theinak lamzin ah feh aw, thlacam aw, Baibal siar aw," ti rori cun nasa zetin kan ti awk a ṭul. Cuti vekin kan kaihruai le thlarau lamah kan nun a cak vivo ding, thlarau lamah kan cak theinak ding. Tuihsun ni ah, nitin kan nunnak ah zumtu pawl in thazaang kan lak dingmi le, nitin kan nunnak ih kan fehpi vivo dingmi ah hi thu pathum te kha thupi ah ti parin, tuahnak le zumnak thu ah, kan nitin nunnak ah hi ka zum, Pathian ka zum ka timi cu ka tuahnak hi ka lang lo a si ahcun, ka zumnak hi san a tlai lo ding timi thei ringring in thil ṭha tuahnak lamah Bawipa ih a lo fialnak lamah feh aw. Nangmah ih ruahnak le nangmah ih duhnak lam le, kan mi hmaisawngmi minung pakhat duhnak men in na kirter aw hlah. Bawipa ih a lo fial duhmi lamzin ah feh awla, Bawipa ih a lo zirh duhmi lamzin ah feh aw. Bawipa ih a lo sim vivo. Thianhlimnak uar awla, cuih na thianhlimnak te thawi hna na ṭuan ih Bawipa na thangṭhat ih Bawipa in kumkhua hna a lo ṭuanpi tlang ding a si. Culo asile, nitin kan nunnak hlawh thawi hna kan ṭuan ih, tuahnak tel loin awkam lawnglawng thawi thil kan ti a si. Zianghman ṭhanlennak, thlarau lam khalah, taksa lam khalah ṭhannak thei lo. Hi ruangah nitin kan nun ṭhangso vivo ih Bawipa kan Pathian komnak ah cak sinsin ih ke kan kar vivo theinak dingah Pathian in thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. Amen. Kan caan cu.